pamakin ka ko ngamen. So Allah na igira na ayaden a iptapangyan ka na sutawap kababayan ka nagup kababayan kaniyan na ayar ka din kada ganatan kaniyan. Ino to kagya pikiler ka wallah anaman ka apyas sudin na sup kababayaan kaniyan ng ganatan kaniyan na ayapan susalakorun ugaid na so Allah na dinyan din ganatan pagawaan na gudinyan din ipandiray nun sub kababayaan yan. Igirap man na ay na ipatupangyan ka na din nagkadingilan ka din nagkapasan ka. Ino to kagya pakitukon ka wallah at din nagkalambas sa gaya dunia din nagtatap sa gaya dunia daw di ka magapasik wallah na din nagkapasan ka. Suman sumangat pang wallah na kanabaanan lang unti ba kasukada kalanon na pakontol kaniyan pagkainang kang kaniyan pambitan kaniyan pagang katang kaniyan kumarata ka itugaling kaniyan kumapya udi na kuwang kaniyan kumapya kasi kaniyan tugun kumas mapya ilya nga men adna mga tapang wallah mga aral ganap nga sasagadan ka mga rata ginawa ugaid na kesa panuto sakya pa kambalingan ka wallah kaya pa kapato ka si kulalan wallah nagyuto na limor ko to wallah min sampan gyuto kaya pa ko kitiyan ino to kaang kambaloy ang mapagar na gumas matgas igirakuan na kababayan ka o di na kababayan ka ugaid na din kakatawan na adin ang mas mapya o di na mas miya kapya-pya apapasan wallah ap kababayan wallah a ititiragadian aparar ka fawwadtu amri ila Allah rabbi siya kun miya narig nagumisalim butawan ko Allah akad nanakan. Assalamualaikum.